Ma qui devo settarci da me a questa lì lo spaziale. Christian Kikas. Võit Eesti meistrivõistluste kuldmedal ja Eesti meistritiitel tulemusega 14 meetrit ja 48 sentimeetrit. Pärnu Kalevi kõrgejõustikuklubi esindaja Ivo Orav. Eesti meistri treener Eva Kuningas. Siin olmeste 3000 meetri jooksu tulemused, aga on siis säärasel võitja Roberta Sposela, Pärnu Kalevi kergejõustikuklubi 9.50.51. Teine Ragnar Piirjõe, Rakvere kergejõustikuklubi vikke 9.51.93. Kolmas Roomet Tain, Viljandi kergejõustikuklubi Sakala 10.25.30. Neljas Aleksander Pavljuk, kergejõustikuklubi Kalev Sillamäe 10.40.09. Viies Radislav Kalames, Valga spordiklubi Maretsport 10.47.49. Kuues Ivan Strikojev, Narva Paimuru spordiklubi Narvik 13.21.30. Ja noormest naamest ja odaviste võistlus hakkab siis ka lõppjärku jõudma. Artjom Nikitin neljandal katsel tegi lihtsalt paranduse oma tulemusele 58.24. Viiendast tulemust katsest loobus. Ja käimas siis viimane uues katsevoor. Aamnesi noormeste kuulitõukes on teine katse käimas ja juhib võistlus Kert Tiirmäe 15.93. Teine Toomas Vopp 15.05, kolmas Artjom Nikitin, sellepärast ta siis odas vahelt ja katsed jätabki, et ta kuuli peab tõukama 14.77. Kaheksas tulemus hetkel on Karl Karvi, Hildar Stakirisi 13.93. Hildar Valle, Vaine ja Allar Lampi on siis kahekesi läinud eest ära, kui vedamas Hardo Reina. Thank you.
ginocchio e non so, come si può essere stato interpretato da questa maniera. Loro ne stiamo messi, poi mi domande me con la scorta è stato messo questo approximenal a 5 minuti e 2 minuti e 30 secondi quindi anche perché lo stico senso Sampa l'esita è a Romet Ai. Teine kohta Eesti meistrivõistluste hõmenedal ajaga 9:51,93 sekundit. Rakvere kergejõustikuklubi Vike esindaja Ragnar Piirjõe. Võit Eesti meistrivõistluste kuldmedal ja Eesti meistritiitel ajaga 9:40,51 sekundit. Pärnu Kalevi kergejõustikuklubi esindaja Robertas Poosela. Eesti meistri treener Eva Kuningas. Seitse ringi jäi siis 5000 metri jooksul liidritel Allar Lambil ja Einar Vainel veel joosta ja pronksmedali peale siis käib võitlus selles järgmises kolmikus, kus jooksevad Arno Reinart, Rauno Reinart ja Henek Thompson. Üks nendest saab Eesti meistrivõistluse medali, kaks peavad ilma jääma, aga joostan veel nii palju, et siin võib tegelikult kõik muutuda, kuigi jah, kahe liidri vahe järgneva kolmikuga on juba enam-vähem 100 meetri pikkune. Arnesi Noormest odavise, aga on siis seda ajal lõppenud. Võite Eesti meister, Artjomlik Kiitinaud endese spordiklubi 58-24. Teine Risto Lillemets, kergejõustikuklubi Saare 56-37. Kolmas Mihkel Leiva Udentese sporditubi 55-84. Neljas Marko Saatmana Udentese sporditubi 53-43. Viies Siim Kolmus, kergejõustikuklubi Harta 52-37. Kuues Ranno Tamm, Tartu Ülikooli Akadeemiline sporditubi 50-44. Seitsmes Rainer Tilt, kergejõustikuklubi Harta 48-20. Kaheksas Risto Kikas, Lõunalõvi 48-15. Thank you.
Allarlam panitten ajuba riskika vahelis sega teisel kohal jooks ma Heinar Painega ja kohe ja siis kolm riiki temal lõpul ja hakkavad juba riiki kätte jääma viimaste kohtadel kohes jooksel. Heinar Paine siis jätkamas teisel kohal ja nüüd on siis ka see jätkav kolmikene juhtuselt teinud. Ja päris üksinda võetud siis kolmandal kohal jooksev Ardo Reinart. Ja Ardo on käitlik, et temast pahane võidandal kohal liitud Enem Thompson. Kolmandana selles seltskonnas liitunud Rauno Reinart, aga on hoopis tükkis. Tundub, et pildil kadunud. Kaks ringi jääb siis kohe finishini veel liider Allar Lambil. Viiendal kohal jooksjad on tema tehti juba ringi sisse saanud ja sama hirmu peavad siis tundma nad kohe ka Einar Vaine ees. Aga sellel ajal, kui jooksed oma viimased ringi teevad, siis tutvustamisel meilude A-klassi kõrgushüppevõistlusest osavõtjad. Katrin Pärn, Tartu Ülikooli Akadeemiline Spordiklubi. Rita Pähkel, Spordiklubi Põltsamaa. Margot Meri, Valga Spordiklubi Maretsport. Grete Kaidea, Spordiklubi Eliitsport. Kelli Raud, Viljandi kergejõustikuselt Sakala. Gertrud Pauska, Tartu Ülikooli Akadeemiline Spordiklubi. Laura Talve, Haapsalu kergejõustikuklubi. Kristiine Õunapuu, kergejõustikuklubi tipp. Anna-Frida Konks, Spordiklubi Fortis. Marian Metsar, Audentese Spordiklubi. Merili Varter, Spordiklubi Kivilin. Esme Kergan, Räpina Spordiklubi. Annabel Luu, Tartu Ülikooli Akadeemiline Spordiklubi. Kristiina Käsn, Kergejõustikuklubi Hiike. Marlene Millerman, Nõmme Kergejõustikuklubi. Marilis Muuga, Spordiklubi Leksi 44. Kristella Jurkatam, Audentese Spordiklubi ja Marika Pajula, Spordiklubi Fortis. Jooksuliider Allar Lamp aga on siis kohe-kohe läbimas oma viimast 200 meetrit, 5000 meetrit distantsis ja viimasele meetrile läks ka teisel kohal jooksul Heinar Paine. Ning kohe teeb seda ka kolmandal kohal liikuv Ardo Reinart. Aga nüüd siis 5000 meetri jooksu võlki Allar Lamp on finiši sirgel. Ja lõpuks tuli siis ka võitu hõbemedali poole jooksma Heinar Vaine ees juba maad üle 200 meetri. Võistlejaid kokku. Kaheksa teist.
Άρα εσείς τις συζητήσεις εν άσταλ όλοι με είδος ήκτορη που σου παγαείς δεν είδεστε με τα βόρα βέχε για με είστε δίκτερ κόλος της ρένα κόλλιλε περβε ως την κομπλούμις τόρτα τόλα αλ μέτρα σε είστε δύντακα αγα ρένα κόλλιλε ένα έναν τόρη που σου παγαείς σε σύντορα στάδε σα είναι όλοι μόνο με ρίβες, πολλά στα κατάλαβα για αρκετά ρίβες τώρα βρίσκεται από τα σχόλια. Μέστε με εσείς, με ήλιο τελεντόρ, σοβαρούς εκβέσεις.